Dakilang pagginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanlibutan karangalan. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan, ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network, Radyo Ronda Iriga. Maraming, maraming salamat po. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI, Iriga. DYKB, Bacolod. DYKC, Cebu. DXKS, Surigao. DXKO, Cagayan de Oro. DXXX, Zamboanga. DXKD, Dipolog. DXKT, Davao. DXDX, General Santos. RPN, Radio Philippines Network. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M Lhuillier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis, at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M Lhuillier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga isyu, lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila, kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking isyu sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang isyu na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart! Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? Susulit! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pamilya sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Loop Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Basi Anthony Cooperative. Nag-aalok ang Triple Loop Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, apiculture, cacao farming, at marami pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at mamili ng masasarap na pasalubong sa kanilang dairy box store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Streets, Barangay Looc, Cubay, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang opisyal na Facebook page, Triple Loop Agri-Industrial Corporation, o kontakin ang kanilang cellphone number, 0931-931-2289. Triple Loop Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Cubay Anthony Cooperative. Pamamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at ligtas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para biya healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sa padagos na pag-asegura na an pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asin iba pa, ta sigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado an siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskuido. Kaya sa Ngo and Sons, an materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad asin sigurado nasa tamang standards, asin safe an sa imong pamilya. Ngo and Sons, an ngaran na matitiwalaan poon kadto sagkod ngunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M Lhuillier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis, at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M Lhuillier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Melissa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Pakiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasaliw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Blueberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala nang pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Mga karonda, madangog na sa programang Bareta asin Platika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta asin Platika. kada sulok kan Rinconada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Blue Fresh Technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan an 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod an mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hale sa number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko! Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget? Susulit! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times two. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with a power two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS, ISO certified, world-class quality. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398 980-007 or at 0965-150-7477. Magandang araw po sa inyong lahat, minamahal naming kababayan. Ang Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station ay muli pong nagpapaalala na atin pong paghandaan at tiyaking ligtas ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Maaari po lamang ay ating tandaan ang mga sumusunod na paalala. Una, gumamit ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado ng DTI o may ICC sticker. Pangalawa, huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cord na sobra sa kapasidad nito. Maaari itong pagmulan ng apoy. Pangatlo, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kurtina o mga dekorasyon. Maaari rin itong pagmulan ng sunog. Pang-apat, iwasan pong magkabit ng Christmas light sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Panglima, patayin ang mga Christmas light at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog o aalis ng bahay. Pang-anim, ang paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari itong bumagsak sa mga bagay na maaaring pagmulan ng sunog. Tandaan, maging handa at ligtas po tayo ngayong Pasko. Huwag pong kalimutan na isaalang-alang ang kaligtasan natin at ang mga minamahal sa buhay. Para sa anumang katanungan at sa sandali ng sunog, maaari lamang ay tumawag sa numerong 0918-241-7423 o 0920-986-1460 o i-dial ang 911. Kami ang inyong BFP, Bombero Fred Palagi, nakahandang pangalagaan kaligtasan ng mamamayan. 2025, the hardest year for us as a country, and yet we continue to survive. So before the year ends, let's not just collaborate, but also reflect as an organization. Kapisan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur and Camarines Norte Chapter presents an unconventional evening, an assembly of people with a mission. KBP Night with Bicol News, with the theme, Unity and Culture, Strength in Partnership. Our colleagues in the industry, stakeholders, and partners come together at an unprecedented stage. Isang katangi-tanging pagpupulong sa pagtatapos ng taon na kinabibilangan ng mga kilalang media personalities from both radio and television stations at mga panauhing tandanga. December 27, 6 PM at the fourth floor, Twin Rose Hall, Villa Casares Hotel. KBP Night with Bicol Leaders, the biggest closing event of the year. Tickets are available at the venue and at our KBP member stations. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at ligtas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. An Pasko simbolo nin kapakumbabaan, pagkamoot, asin pagkasararo. Lugod, bako sanang mga materyal na regalo an ikaogma, kundi an Espiritu nin Dios na satuyang paratubos. An mensaheng ini hatod saindo kan mga minasunod: Honorable Melnan R. Murallo Azanza, San Isidro, Iriga City; Doctor Fred Z. Nonato, San Pascual Buhi, Camarines Sur; Attorney Rico G. Borromeo, San Isidro, Iriga City; Jean G. Vera, Seafoods Trading, Stall Number 37, Public Market, San Francisco, Iriga City; Leo Joshua Marcel Jor-el O. Kaayaw, San Isidro, Iriga City; Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City; Nestor M. Andalis, San Agustin, Iriga City; Naking Pool Water Refilling Station, care of Mister and Missus Polly and Anak Bagaporo and family, Zone 2, Highway 1, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City; Architect Sofronio Sunny B. Maestrado and family, Butawan, San Roque, Iriga City; and Corina M. Lagyap and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Merry Christmas and a Happy New Year to all. espiritu kan Kapaskuhan ay sumisimbolo sa araw ng kasiyahan, araw-araw na pagbibigayan at pagmamahalan. Isang maligaya at mapayapang Pasko sa ating lahat. Mensaheng hatod sa satuya kan mga minasunod na sponsor: Lalas Boutique and Mini Mart, PGSN Store, Siramag, Balatan, Camarines Sur, and Amang Ingo Gasoline Station, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Letters Cafe with branches at Nabua, Goa, and Ligao, owned and managed by IB and Hiriwab, opens daily 9 a.m. to 9 p.m. Milestream Water Filling Station and Milestream Variety Store, located in front of Balatan Municipal Police Station, Balatan, Camarines Sur. Bensnet Canteen and Catering Services, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Maria Cecilia Wab Banyeria. Chat Barbosa Clothing Line and Cuchinas Catering Services, Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Miss Charito Lavilles Barbosa. Mangientes Beach Resort, located at Pararao, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Ma'am Adele Fajardo Mangiente and Blisilda Mangiente Elevado. Police Major Engelbert L. Toraldo, Chief of Police, Baao Municipal Police Station, Baao, Camarines Sur. Honorable Mark Nino Mama Casano, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Jun Saldo, Municipal Treasurer's Office and Municipal Administrator, LGU Balatan. Maligayang Pasko asin manigong bagong taon sa satuya po gabos. Sa gitna ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan, ang Pasko ay nagsisilbing matamis na paalala na laging mayroong pag-asa at bagong simula. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Mensahe kan mga minasunod: Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Oh My Gas Gasoline Station, located at Zone 7, Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur, and Kaloy Store, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mr. and Mrs. Kaloy and Bibilin Porlante. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Barbershop, Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur, located at the back of Kaloy Store, inside Balatan Public Market. Kaloy's Pam official Facebook page. Sa saindo po gabos, maligayang Pasko asin manigong bagong taon. Lugod magkaigwa kita kan maogmang pagsabat kan Kapaskuhan. Anoman an satuyang mga inagihan, dai kalingawan an magsarig sa satong mahal na Kagurangnan. Mensaheng pamasko hali sa minasunod: Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Mr. Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City. J. Reyes Salon for Men and Women, San Nicolas, Iriga City. Multi-Brand Distributors, San Roque, Iriga City, owned by Mr. Richard Bonacqua. Hope Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center, in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Also sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbong and Coley Oliva. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga City Plaza, Mr. Drew Valle, sole proprietor. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Arnett Tan. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Ceguera Technological Colleges, Francia, Iriga City. Julio Victor Marlo Ceguera School, President. Burias Gas Station, located at Buhi, Polangui Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur. Iriga Joe Auto Supply, care of Michael Ngo, San Miguel, Iriga City. Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nikki Charmaine Bronjal Alfilor. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City, care of Roel Rasco, Restaurant Manager. Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. Myra's Native Products, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Hector and Myra Valenzuela. And MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Maogmang Pasko asin progresibong bagong taon. Isang mainit na pagbati sa inyo ngayong Kapaskuhan. Nawa'y maramdaman nating lahat ang tunay na diwa at simbolo ng Pasko. Pagmamahalan, pagpapatawad, pagbibigayan at pagkakaisa tungo sa isang matahimik at maunlad na buhay ngayon at sa susunod na bagong taon. Mensahe mula sa sumusunod. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Tribu Oida, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief PSMU, CSPPO. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, Police Major Michael Vincent Fortunado, Acting Chief of Police. Police Major Andrew Alcomendas, CSPPO. Camarines Sur, 1st Provincial Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Ceguera Technological College, Francia, Iriga City. Retired Police Captain Miguelio Borromeo, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Executive Master Sergeant Jeric P. Buena and family, Bato, Camarines Sur. Intel Operatives of Iriga City Police Station. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal, and Police Captain Mark Anthony Cledera, Acting Chief of Police, Bato Municipal Police Station, Bato, Camarines Sur. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. May this Yuletide season brings joy, peace, and prosperity to your loved ones and family. A Christmas message is being brought to you by the following: Marieta A. Nacario, Population Program Officer, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. New Moralio Enterprises, Market Site, San Francisco, Iriga City. Pit Stop Gasoline Station, Santa Cruz, Iriga City. Vicente Forbes, 377 Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Priscilla M. Caro, number 13, Lilac Street, DJBS, Sucat, Muntinlupa City. Engineer John Michael de Villabuena, San Francisco, Iriga City. Marivic Clavillas Mazo and family, number 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. Randy and Christina Ampungan, San Agustin, Iriga City. Donami I. Gonzaga and family, San Miguel, Iriga City. Chati Maestrado, number 260 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Thelma Adriatico, Lomentigar, Ricomio, Kent, Washington. Lizelle Turla Clotario, Londres Allen, Northern Samar, Richie De Villa, Golden Angel, Sales Director and Golden Heaven, Iriga San Agustin, Iriga City, and Bernard Pioquinto and family, Denmark. Merry Christmas and a prosperous New Year to everyone. Wrap yourselves in the warmth of holiday hugs, dance to the rhythm of jingle bells, and indulge in the sweetness of festive treats. May the divinity and purity of the Christmas and New Year festivals make your lives holy and meaningful. Merry Christmas and Happy New Year in advance to all the listeners of RPN DZKI AM 1332 kilohertz, Radyo Ronda, Iriga City. This is a message coming from the following sponsors. Major sponsors: Engineer Romeo Dondon C. Monay and family and Cirillo Monay family of Tallahassee City, State of Florida, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. And Kevin Anthony O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Minor sponsors: Arlene T. Pagirigan, Naga City, Camarines Sur, Feliza T. Monay and family, and Toroyano Monay family of Great Rapids City, State of Michigan, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, and San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Josue T. Serrano and family, Ateneo Avenue, Bagumbayan Sur, Naga City. Romeo H. Oida Jr. and family, Nabua, Camarines Sur. Bubalab Food Services, care of Rechilda M. Baluca, Extension B, CNB Circle Mall, Liwasan Kalayaan Avenue, Marikina City. And Barangay Kagawad Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Thank you and happy holidays to everyone. Wishing you happy holidays filled with peace, love, and joy. And may the spirit of Christmas fill your heart with gratitude, kindness, and hope. Greetings from Attorney Laila M. De Lima, Representative, ML Party List. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Mayguat and family, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Caayaw and family, San Isidro, Iriga City. Engineer Nona Vanessa Monconbanwa Santiago, City Tourism Officer, LGU, Iriga City. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, LGU, Iriga City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Iriga City. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Rodolfo Pong Ramos, Bato, Camarines Sur. Municipal Councilor Jeff Matsarap Llanza, Nabua, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo D. Maywan and family, Perpetual Health, Iriga City. Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, Social Security System, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Maria Gracia Ibarrientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. Indian Sikh Community, care of Pashi Singh. Engineer Roger Sorilla Dasa, San Jose Nabua, Camarines Sur, licensed civil engineer, licensed real estate broker and appraiser. Contact number 0998-990-5521. Architect and Mrs. John Christian Limaywat and family, San Nicolas, Iriga City, and Rinconada Bar Association. Merry Christmas and a prosperous New Year! Ngunyan na Kapaskuhan, sa tahaw kan satong kaogmahan, dai ta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan satuyang Kagurangnan bilang sarong omboy sa sabsaban. Pinapagiromdom ang pagiging mapagkumbaba sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos nang taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City, ini po si Attorney Pichi Alfilor, nagpapaabot nin maogmang Pasko asin mauswag na bagong taon. An kaogmahan lugod makamtan niyato an katoninongan magdanay lugod sa satuyang mga puso. Ngunyan na Kapaskuhan, laom niyamo an saindong kaligtasan. Pamaskong mensahe hale sa mga minasunod. KJCL Home Enterprises, San Francisco, Iriga City, Punong Barangay Teofilo Ibarreta and Barangay Council, Santo Domingo, Iriga City, Mr. and Mrs. Henry Botor and Family, Botor Store, San Francisco, Iriga City, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Mr. and Mrs. Ray Ivan Robichu, Zone 3, Calle 2, Santa Cruz, Iriga City, Mr. Ricardo Tagum and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City, Kuntod Boys, San Miguel, Iriga City, and Corina M. Lagyao and family, City of Dublin, Republic of Ireland. Maogmang Pasko asin manigong bagong taon sa lambang saro. Marhay na aldaw po sa gabos. Sa ngaran po kan Bato Municipal Police Station, ako po si Police Captain Mark Anthony O. Cledera, Acting Chief of Police, asin an gabos na kapulisan. Kami nagpapaabot nin maogmang Pasko. Dakulang pasasalamat sa saindong suporta. Aram mi na bakong perming madali, pero sa tabang nindo, magigibo mi an samuyang trabaho. Sa Kapaskuhan na ini, lugod magkaigwa kita nin katoninongan, kaogmahan, asin pagkamoot. Asahan nindo na kami padagos na maglilingkod nin tapat. Lugod, an Pasko magdara nin karahayan sa saindong pamilya. Kami sa Bato MPS, pirming yaon para sa saindo. Mag-ingat kita gabos sa pagselebrar. Liwat, maogmang Pasko asin manigong bagong taon sa gabos. Hale sa management and staff kan RPN DZKI Radyo Ronda, kami nagpapaabot saindo nin maogmang Pasko asin mauswag na bagong taon, 2026. Asin siring man an mga minasunod. Aude Jose de Villa, retired Philippine Air Force Major, Zone 2, San Jose, Iriga City. Mr. and Mrs. Ignacio Serrano de Villa and family, San Isidro, Iriga City. Barangay Council o Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Christy Lynn, San Diego, California. Arlene Avila Maestrado, Arlene and Kranz 2, Maestrado Store, Zone 4, Market Site, San Francisco, Iriga City. Engineer Erlinda Maestrado and family, number 260, Coral Street, San Isidro, Iriga City. Annie A. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Sa saindo po gabos, maging matuninong asin maogma lugod an Kapaskuhan sa lambang pamilya. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. O mga kasama, halina, halina, mag-alay ng panalangin. RPN, Radio Philippines Network. DZRL, Batac. DZKI, Iriga. DYKB, Bacolod. DYKC, Cebu. DXKS, Surigao. DXKO, Cagayan de Oro. Radio Philippines Network. RPN, Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas, pinalakas. Areas na yan. Walang plano to, pare. Kaya nga. Absolutely no plan at all. I was going to say, kung magagawa naman sa mga tamang lugar, yung mga farm to market roads,